Bırak abi şuradan. Tamam mı? Bundalar tamam da ben yapayım mı? Tamam mı? Anladın mı? Evet. Ya şöyle üstüne tamam ya. Tamam yeter yeter. Şunu delebilir mi? Ne? Delebilir şurayı. Şunun gireceği şekilde. Ne? Şunun gireceği bir şekilde. Amperi ise amper son mu? Dur. Kaldır şimdi. He? Vurdur ya. Bir kere kaldır köşesini yere vur. Tamam. Çık. Çık Yeter kaynaktan. abi. Çık kaynaktan. Anam. Lan ne oluyor? Tamam. Bak bakayım. Geldi konuyu. Oldu bana. Oo, istesem böyle olmaz. Bak ben diyorum böyle. Böyle vuracağım. Böyle ettim.